Malapit na malaglag. Ayan na! Ay! Tagal naman yan. Si Lala at saka si Lola. Ayan na, laglag na yan. Ayan, wala na. Piso na lang. Kinain pa. Wala, kinain. Lola, bigyan ko Lola. Uy, may premyo ka pang ticket, oh. Lola, Lola. Ayan na! Ah! Isa na lang, Lola. Isa na lang. Ayan na. Mayroon pa si Lola. May bala pa, may bala pa. Ah! Hindi ko na video. Wow! Yeah! Tawagin. Tuwag-tuwa eh. Kala mo 200 pesos yun na panalunan eh. 200 million. 300 million! Wala lang mo. Woo! Meron. Ay, matagal pa yan. Winner! Winner! 200! 200! Yan, nakikitawag na rin. 200 tickets. Kuya. 200 pesos. 200 pesos din na hindi, 100. Galing nila Lola, 200. Hindi ka kakaulog ng piso. Ha? Oo. Asan yung ticket ko dyan kanina? Yung ticket ko nakita mo? Ito pala. Sama mo dyan, ma. Ano to? Puputulin na. Ikaw, kung hindi na maglalaro, pwede na putulin. Ma, wag mong anuhin. Ganyan lang para pagkapasok dun. Ayan na sila Lala at Lala. Winner ng 200 si Lolo at si Lola. Thank you. Ay, dun, hindi papasok. Dun, ma.